Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Lunes, papagayam, Hunyo 12, 2023. Aldaw po ti parawaya-waya, wino pa nagwaywayas ti pagilyan tayo ng Pilipinas. Dati ti Philippine Independence Day, gagiyem ken kakabsat. So, ado di kita damaga po, pakasikna, naglalo dati nagbani na karit ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para iti dating aldaw ti waya-waya, weno independensya. Manibod na po ti ENR Online, dumanong ka na kayo. Ti sabali pa parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dahil po ni pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. In technical control, kadwa tayo po ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tap ni Dasarmi apo di ti damag, nga amumi apo nga adati pakasiknan para tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo ken ribbing na unay nga mayinformar kada kayo gagayem ken kaabsat. Kas kung nakita tayo na po karit ni Presidente Bongbong Marcos kadiso amin nga Filipinos idideting aldaw ti independensya ti Independence Day gagiyem ken kabsat no niya dito karit padaan nyo pag sasaritaan tayo deti Alliance of Concerned Teachers ada deti nagbani na mensahe na apo iti biyang manen ti Department of Education nga rumbing kano nga ti service credits digitay mangisursuro wenno mamaestra kada mamaestro ket saan nga malimitaran laeng ti 10 ket 5 nga aldaw gagiyem ken kabsat kabayatan na adu kita rimwara po nanti survey adu deti rimwara ti survey gagiyem ken kabsat nga kagudwa tayo nga Filipino ti mangnamnama nga sumaya at pay ti ekonomiya ti pagilyan tay nga Pilipinas kakabsat ken gagiyem ni Apo Bato de la Rosa gagiyem kalikagom na nga agbayad agrenta dagiti Amerikano wenno ti Estados Unidos para kadagitay panakaestablisar dagiti EDCA sites dito pagilyan tay nga Pilipinas. Iti sabali nga bangil alert system para iti kidnapping mabukel babaen iti Senado. Dati nga Senador Rodolfo Biazon pimusayen iti tawen na nga 80 ket 8 gagayem ken kamsat. Ken amin teto apo digitay remember pa iti survey nga personalidad para iti sumaruno nga presidente wenno agkandidato a presidente iti masungad manen nya pa nagpipili dapay apo digitay si senador adarimuar nga resulta apo ti survey seknan apo iti biang dagitay si senador wenno mabalin agkandidato a senador gagayem ken kabsat. Dagitoy ken sabsabali pa ay tampok para iti may isang oras sa panakailanong katakay programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay, digiti mga baka po in imported goods, gigiyan kayong kakabsat, ha?
Deti umuna, third prize, imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot, Bintar. Naganapo is Mark Louis Pasqua with cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. This is the third prize winner tayo para iti weekly draw. Bigyan ken Kamsan. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 616, Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with their cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963-004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Gagiyem ken Kamsat. Okay, mapantiyo po kada ti nagbali na mensahe tibiyang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gagiyem seknan apo iti 125th Independence Day celebration iti pagilyantay nga Pilipinas. Gagiyem Kamsat. Iti pan celebrar ti may kasangagasot 25 nga aldaw ti wayawaya ginutigot kinarit ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti amin nga Pilipino nga ipeteng tayo apo ti panagwaywayas ken detoy ket proteheran ilaban tayo ti inlablaban dagiti imununa ngem datayo dagiti ancestors gagiyem ken kabsat wenno nagkauna nga Pilipino. Kinuna ti Presidente nga ni Marcos nga makikaysa ti pagilyan idi pan nakaselebrar ti wayawaya ket inwaragawag na nga wenno inwaragawag na apo kasi di exact word ti Presidente di kita balikas na, we are the inheritors of the glorious heroism and nobility that our ancestors have demonstrated throughout our long and storied history. Nupay kasta inpetengmet ti Presidente nya adda pay laeng apo ti panakilaban nga saan nga makita ti mata. Gapoy ti deto, ginutigot na di amin na Pilipino, nga maaramid, wenno aramiden na nga inspirasyon, tinagbalin nga tured, kinabanwar, dagiti imunonan nga Pilipino. Gagayem kay Amsa. Didi apo ti ano na, didi pagtalinaya din tayo apo ti waya-waya, ti kaya tasawen ti Presidente. Gagayem kay Kabsat. Kadagito yung aldaw, maibilang ka din nga nawaya, ti pagilyan tayo nga Pilipinas. May bilang ka din nga nawaya tayo manipo diti anyaman nga puwersa anyaman namang dikdiktar mang kung kontrol kada tayo kang runaan na apo ti pan nakaimando ti gobyerno gagiyem kay kabsat nukit kitain tayo may bilang adat ti waya-waya gapot ta adang mga celebraran nga Independence Day gagiyem kay kabsat ngem no dete ipapauneg tayo apo ti agpanunot kaslala agdepender tayo pelaeng especially apo di tayo nababaknang nasyones gagiyem nga isu apo ti mangidiktar kadagitay kayat na apo nga mapasamak aglalo adda digitay populitikos gigiyem especially in itibiyang ti kina presidente itibiyang apo digitay sabsabali pay nga nangato nga opisyal nga no daduma adda diktar kadakwada ti outside force gigiyem ken kamsat adda digitay kaslala kay kayat da nga
isu ti agbalin nga kastoy tapnon maaramid ni sabali nga nasyon di kiti kalikagom na iti maysa nga nasyon. Saan lang ti pagilya na Pilipinas? Gigiyem kamsat ngem deta no kitkitain tayo maysa deta apo kadagiti maibaga nga tubeng tapnon maipeteng tayo nga kas ti kalikagom ni Presidente Marcos ti makungkuna nga waya-waya. Gagiyem kay kamsat independensya. Ada independensya nga may bagbaga, ada waya-waya nga may bagbaga, kakabsat keng gigiyem, ngem ti kinagpaysuna kasla tingel datay paylay nga po, di kitay sabsabali, case to case basis met ket di kakabsat keng gigiyem. Ada di kitay mangibaga saan, ngem nukit kita papakunig mo kasla agdap kin agpaysuna, di kitoy gigiyem keng kamsat. Okay? Pakasiknan met ti politika, ada dati imparwara po ti social weather station nga resulta ti survey kakabsat king gigiyem para kadigitay manamnama nga agbalin nga sumaruno a presidente. Digitay muna po iti survey ket ni Vice President ken Education Secretary Sara Duterte. Simaruno keng kuana Senador Raffy Tulfo. Stapay dating Vice President Leni Robredo. Digiti talo ti umununa nga kandidato nga kasla makitkita nga mabalin nga isuda ti sumarno ken ni Presidente Bongbong Marcos Jr. into no 2028. Dito ket segon ti survey nga newswat ti social weather station. Nayuswat ti survey manipod April 15 ginggana po ti April 18 nga kinumisyon ti PG Marketers Association Party List Representative Arnel T. Base apo iti SWS iti detoy nga lawas. Ti biyang ti 1,200 nga respondents nga nakipartisipar iti nasaong survey ti social weather station 20.8% tinangibaga nga ibutos da ni Duterte. Ayun, 28% from the 1,200 respondents gigiyem kaabsat. 11% tinangibagamit ken ni winumang pilimet ken ni Raffy Tulfo, Senador Raffy Tulfo. Innemet nga porsyento di tinangirakurak suportana ken ni Robredo. Simrekmet ti listaan da dating Presidente Rodrigo Duterte may kapat 3%, dating Senador Manny Pacquiao 2%, Senator Robin Padilla 2%, dating Manila Mayor Isko Moreno may 1%, Presidente Ferdinand Marcos Jr. may 1%, Senator Amy Marcos may 1%, ken Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos may 1%. Kabayatan na o patapulo ket may 1% kadi ti respondents idintero apagilyan na ti saan niya nang pili ti ure asino man na kandidato wenno saan dapay nga makasigurado no sinno ti inda ibutos. Kinunamet ti social weather station nga inusarda ti national survey nga face-to-face computer assisted personnel interviews kadiri sa gagasot 2,000 nga adults nataingan itintero apagilyan. Talugasot iti Metro Manila, Valance of Luzon, Visayas, ken Mindanao. Ti sampling ket maadaan iti error margin nga positive 3% para iti national percentage ken positive 6% met para iti Metro Manila, Valance of Luzon, Visayas, ken Mindanao. Ayan So Sara Duterte po ti rumrumar nakagunod apo iti dakkel nga porsyento manipo di 1,200 nga respondents kadetoy social weather station gagiyem kamsat nga nang iswat iti nasaong nga survey. Ada pa ditay senatorial bets gagiyem keng kamsat para iti masungad nga eleksyon apo Manny Pacquiao imuna apo iti dati survey metlaeng ti social weather station wenno SWS gagiyem ken kaamsat indauluan ni Manny Pacquiao ti survey para di April 2023 preference for senator survey nga nayuswat babaen ti West Social Weather Station. Simmaruno ken ni Manny Pacquiao, Ramon Bong Revilla Jr., Vicente Soto III, Christopher Bongo, ken Manny Villar. Kumpleto ti 10 ket 2 nga spots. Babaen kada Lito Lapid, Ronald Bato de la Rosa, Amy Marcos, Erwin Tulfo, Rodrigo Duterte, Fanpilo Lacson, ken Pia Cayetano.
ti survey ket kinumisyon met laeng ni Arnel T. Ken nayuswat dato di Abril 15 nagpatingga iti 18 babaen ti face-to-face interview iti 1,200 respondents gagiyem ken kaamsat ya. Di apo ti umununa kanon ni Senator Manny Pacquiao para iti biyang ti kinasenador gagiyem nga amuyo adu pala ti pagbaliwan ti sitwasyon gagiyem ken kaamsat kadagiti kakastoy nga survey kasi pagka-eleksyon apo adu digitay untowards nga happen nga mapasamak nga mabalin nga mga punas kadiji kalikagom ti tunggal maysa no sinot kayat na nga itandudo ure isuda ti rumor ti survey haan nya para kanya ka saan nya mabalin nga isu ti pangi pukusam ken na dakkel ti posibilidad na nga adda digiti panagbaliw na gagayim kay kamsat digiti kakastoy apo nga maararamid nga survey no umasidegen iti eleksyon gagayim kay kamsat. Okay, kabayatan na. Oy, dati ti saan nga napintas nga damag gapo into no bigat nakasagana man nila pong umato ti bayad digiti produkto a petrolyo. Umarangkada into no bigat ti panakaingato ti presyo digiti produkto nga petrolyo gagayem ken kamsat base ti nagbali na rakurak di kumpanya ti petrolyo maingato ti piso ken 40 nga sentimos ti kada litro ti diesel. Wow, 1 peso and 40 centavos. Idinto nga 1 peso and 30 centavos met iti kada litro ti kerosene, may sa piso ken 20 centimos met iti gasolina. Makaapekto ti oil price adjustment iti panagkisay ti Saudi Arabia iti production da iti langis. Ito yung di tama sa yung Department of Energy last week kunana DJ panagkisay ti production saan kano nga makaapekto iti presyo diti pagilyante nga Pilipinas o anatatta para na kayong sinampal ng gurilya gahim kay kamsat nag-reduce da po ti production na gagayem kay kamsat ti Saudi Arabia so bimasit ti supply gagayem nget nagresulta naggunay nga sigud apo ti presyo digiti produkto petrolyo itong si DOE Department of Energy ada dili pinarwada nga haan nga makaapekto deti nga kisay ti oil production gigiyem kakabsat tinga mi mapaspasama ka po kadigitay oil producing countries nga kas ti Saudi Arabia no makita da nga dehado da una ti presyo especially ti biyang ti world market agkwada i-reduce da DJ production da let's say ti production da for one day ket 1,000 bariles DJ 1,000 bariles nga production da iti kada aldaw dito nga oil producing countries mabalin nga pagbalinen da nga 8 gasot 7 gasot gagiyem tapno umangat DJ agari DJ ti law of supply and demand gagiyem kay kamsat yung law of supply and demand DJ apo ditay if the supply is high and the demand is low gagiyem kay kamsat na babati presyo ngem no nababati supply ket nangato ti demand ti presyo nangato kas di apo ti law of supply and demand gagiyem kay kamsat no anat ti relasyon apo ti supply ken di jay kalik demand wenno kali panakmusar pananggatang ti tao kas di mararamid ore di kitay di Organization of Petroleum and Exporting Countries OPEC gagiyem ken kamsat aramiden da deta no makita da apo nga dehado da iti presyo gagiyem ken kamsat para iti biyang ti merkado wenno pan nakailako dagiti nasao produkto. Okay, kasanglanan na po dito sa sabali pa nga damdamag gagiyem ken kamsat padaanan nyo kalikagom ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga agupa ti biyang ti Estados Unidos kadagiti akuparenda nga pakaestablisaran ti makungkuna nga EDCA gagayem ken kamsat. Kabayatan na gyaman tayo kadagiti sumaganad. Thank you very much Mr. Onofre Durupan manipo diti Wayanay Hawaii. Agyaman tayo pa kada Mr. Danny Agustin ken ni Mrs. Sofia Agustin dita Toronto, Canada, ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin dita matlaing Toronto, Canada.
Thank you very much, Ma'am Esmer Galicinao, Manipudi de Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, de Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo ba di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ni di Balintawak Street, di Ciudad Tilawag. Thank you very much, TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Nakaandaman na po, di kita kasapulan nyo, construction assistance, mandipod pa nakaplano, aging gana, iti Malpas, ti kahit yung katakdere na pasdek, agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company, babayan ti panangidaulo ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you kani Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, adda tirik-tirik na inyo ti Baguio, kahit yung ay konsultar ti doktor, mapandi ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Congratulations! Kada iti nagasat ang abak iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw.
natin yung 5,000 pesos. In between na natin sa mga consolation prize. Okay lang? Okay. Punta tayo sa 5,000 pesos. Sino kaya mananalo ng tumataginting na 5,000 piso mula po sa The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw gagawin kay Kabsat. Ticket number 5,000 to 5,000 pesos. Ticket number 103. Wala sang ilagay na address. May cellphone number 0905-355-1384. Tama? Okay? Congratulations to Betty Miles Lara. Betty Miles Lara, nanalo ka ng 5,000 piso. Okay, so maroon na po mabunutin tayo is yung winner ng 7,000. After yung 7,000 winner, balik tayo sa another set of 10 winners ng tig 300 pesos. Sino kaya? Ulit, ang mananalo ng second prize natin na 7,000 pesos. Ticket number 383 0907-024-2642 ang kanyang cellphone number. Ang kanyang pangalan ay, di ko mabasa yung apelyido. Mabasa ko yung Mata? Ice? Okay. It's either Mata or Manalo. Kenneth Manalo or Kenneth Mata. So, ito na yung final winner sa Grand Draw ng Grand Prize na 10,000 pesos. Gigigit Ken Kabsat. Amuente yon, lusin na po dito nagasat ng mga bak iti sa nga 10,000 pisos para iti Grand Prize in the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Nang rigidad na ba po, di Marso 1 at patinggay di beting aldaw, Mayo 31. Ito na yung mananalo ng 10,000 pesos kas Grand Prize, Gigiyin Kapsat. With ticket number 658, kung sa laki na ito, panalo na, 9658, ha? Gigiyip kay Kamsat. With cellphone number 0906-669-670. 0906-669-6070. Ticket number 658. Congratulations, ito na yung winner tayo from Sarat, Ilocos Norte. We have Justin Valencia. Justin Valencia of Sarat, Ilocos Norte, yung nanalo ng 10,000 pesos gagawin kay na Kapsa. Okay, 33 na minutos tira palabas. Kalpasante oras yung alas 12. Tuloy po di damdama. Gayong kami dasarka na kayo. Ni Senador Ronald Bato de la Rosa, gagayim kayong kalsat. Kunana nga rumbeng nga singirin. Ti pagilya na Pilipinas, wano ti Marcos administration, ti Estados Unidos, wano United States government, ini panangusar na karili existing sites. Ini babaen ti Enhanced Defense Cooperation Agreement, wano EDCA. Dito iket kalikagom ni Senador De La Rosa. Kuna ni De La Rosa nga saan nga rumbeng nga madaan iti panagdudwa ti Kongreso nga mga mendar ti provision na iti babaen ti Visiting Forces Agreement tinagbetan ti Pilipinas ken ti Estados Unidos tapno maaramat detoy nga pagbayad ti Estados Unidos kadagiti pasilidad para iti pannakanayon wenno pannakauror ti pundo. Gagiyem kaya kabsat nga kasapulan para kadite retirement benefits ni military and uniform personnel. Numalagipyo, gagiyem kaya kabsat just after nga nakapagsapata ni Department of National Defense Secretary Gibucho Duro, adan tinagbali na mandar ni Presidente Ferdinand Marcos Quinquana nga kitain na apo ti pension digitoy retired military personnel ken uniform personnel gagiyem ken kaabsat idagdama kas kunan ni De La Rosa kas dito may ipurpursigi babaen ti gobyerno ti reforma iti pension system ti MUPs no pay kinunat senador nga adda digiti panagpipinilit wala panang ipapilit ni soldado kon pulis ken sabali pa nga uniform personnel
Israel nga akwenda ti kontribusyon ket mabalin nga makaapekto ti national defense ken seguridad ti pagilyan gagiyem ken kamsat. So may katan siguro di sweldo tapno adda sumrek nga pundo para iti biang di tay retired military personnel ken police personnel gagiyem ken kamsat nga detoy ket para adda pa panang kontra dagitay maseknan gagiyem ken kamsat. Ti Philippine government laeng ti mangbaybayad ti amin nga operational cost ti EDCA sites sigon iti senador. Iti laing kalabes ket ini inpeteng inikan ti Pilipinas ti access ti Estados Unidos para upat nga nayon nga lokasyon iti babeen ti 2014 EDCA gagiyem ken kamsat. So sigon ken gaputad dati existing apong dati 2014 EDCA gagiyem kay kamsata wenno dati joint military kung una papagayam itati kayat ti biang ni President ni Senador De La Rosa agagiyem kamsat amendaran dati provision ti visiting forces agreement tapnon maibaga nga mapagbayad tayo agrenta dagiti biang ti Amerika segon iti senador. Agusarda ka diti daga tayo ngem saan damet nga agbayad insight pa ni De La Rosa no da tayo ti mapan no digiti no da kayo ti umay diti Pilipinas di da kayo require ni ti visa ngem no da kam ti umay diti Amerika parigatan da kami nga mangala iti visa gagihim kay konsap. So where's the principle of reciprocity in international relations? Apikas jay one-sided relationship awanti haang na pintas nga relasyon dito iti nagbali na po nga balikas ni De La Rosa may sapay nga nayon gagiyem kamsat dito iti MUP wenno digitay pension apo digitay retired military ken kastameten tibiyang digitay police ken sa balipay nga uniform personnel nakabsat ken gagiyem so digiti kalikagom ni Apo Bato de la Rosa maamendaran dijay visiting forces agreement gigiyem ken kamsat ket masingir ti Amerika iti upa na kaditi aramaten na apo nga lokasyon para kaditi enhanced defense cooperation agreement. May isa nga nabara apo digitay may isa kaditi maibagbaga idi nga additional sites for EDCA is in Cagayan nga daytoy tinaiget unay idi nga kontraen ni Governor Mamba dita Cagayan gagiyem ken kamsat dapat kedi di parang banat na kani dating nga senador dating nga defense minister Juan Ponce Enrile gagiyem ken kamsat nga isu ti legal counsel ti presidente ti agdama kakabsat ken gagiyem handa nga kasla papaboran ni Enrile di EDCA ngem ti biang ti gobyerno provincial sa anda nga kayat aglalo ken ni Governor Mamba. After weeks, diya mo no, manulang alawas apo, kalpasan, digiti nga banat ni Mamba, rimarapot investigasyon, ijay, ijay kongreso, especially apo, tibiyang ti akin baba nga balay pagpandayan linteg, gagiyem kaamsat, babaen iti biyang ni Diputado Barzaga, ti Cavite, ng pangkukwestiyonar na apo, kaniti minil-milyon, nga nausar apo para iti pandemic assistance gigiyem kabsat nga detoy ket na itaon pa before the election gigiyem nagkas advance apo digiti nagduduma nga opisyal ti lokal na gobyerno na nausar apo para iti pandemic assistance digiti 1,000 pesos each ijay Cagayan nga ita dakkel nga issue tatta apo dita Cagayan seknan kadije minil-milyon I think 26 million gagihim kabsata naibunong apo no naibunong amin
kadijay sagwa 1,000 gigiyem kang amsat. So nakadado apo dagitay mangku-question iti detoy. Okay, going back kadati kalikagom ni Apo Bato de la Rosa nga panaggupa ti Amerika para kaditay additional EDCA sites when dagiti EDCA sites gigiyem Enhanced Defense Cooperation Agreement gigiyem kaabsat adu digiti dapat nga i-considerar no pagupaem apo kasla kaditi extrajudicial extraterritorial rights nga kunada gigiyem kamsat marigi apo nga idiadda digitay base militar dito pagilian tayo. We have in Zambales gigiyem kamsat and dito Pampanga gigiyem ada di may bagbaga di nga extra territorial rights gigiyem kamsat ti extraterritorial rights di kitay adda sadyay no makabasol daman inji compound nga upupaan da when no ano da teritoryo da kasla handa nga matrial under the law iti pagilyante nga Pilipinas matrial da apo ijaya pagilyanda no ana jay nakabasulan da gigiyem kamsat international law extra nationality is the state of being exempted from the jurisdiction of local law so exempted da kadi jay na local law gagiyem kamsat ket agbalinda apo subject da para iti pan naka trial iti kabukbukudan da nga nasyon iti gapuanda. Example, include where a state maintains jurisdiction over its citizen. The jurisdiction da kaditi kadaraan da when they are overseas and where certain criminal offenses can be prosecuted in a state regardless of where they were committed. Regardless of where, regardless saan nga maibilang no sa dinno nga lugar tinakaaramidan da iti basol criminal offense ngem agsungbat da apo kadijay nasyon nga gapuanda gagayem kamsat jurisdiction da kaditay citizen da no aditay kakastoy siguro may sa dijay may konsiderar no kas pagarigan na pumayso dito nagbalin nga kalikagom ni Bato de la Rosa gagayem kay kamsat nga pagupain na apo dagitoy maiamendaran ti Visiting Forces Agreement ket mapagupa digiti Amerikano kaditay EDCA sites nga establisharen da apo ditoy Pilipinas. Okay, madamdama po sublianan tayo tumet ti Albay seknan apo iti Bulkan Mayon kabayatan na. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan. Manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo ti Baguio, kalikagom nyo ti agpakonsultar ti doktor, mapan ti doktor mapagtalkan, Dr. Anan Taylan. Thank you very much ti TMT Construction Company, i-report 8A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School, amin na construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit nyo patakdiri na pasdeka, serbian na kayo tinaing kalinigan na presyo, ti TMT Construction Company, babayan di pa nang imaton, ni Honorable Telwin Tapawan, coming up di Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, di Balintawak Street, diri syudad ti Lawag, adaan ka rin nalalaing aircon technician, stop no ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galicinao, manipod di Barcelona, Spain. Maraming salamat kani Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, dita Toronto, Canada. Kastamit din Mr. Daniel Agustin, ken ni Mrs. Sofia Agustin, manipod ti Toronto, Canada, ken ni Mr. Onofre Durupan, manipod ti Waianae, Hawaii. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay. Sige tayo mga baka po in imported goods. Gagayan kayong kakabsat. Ha? Deti umuna, third prize. Imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagal na po is Mark Louis Pasqua. With cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. This is the third prize winner tayo para iti weekly draw. Bigyan kayo na kaabsan. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte, with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, ano? Third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 616, Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with their cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963-004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Adapay na palabas sa adapay na batbati sa 13 minutos kasangwanan ti oras yung alauna. Gagiyem kay Kamsat. Nagpanawagan na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagiyem kay Kamsat. Kanigiti apektado nga residente di Albay nga suruten dati pamilin ti local government unit tapno masigurado ti kinatalged kagiddan ti pangta ti panagputok ti Bulkan Mayon. Ti nagbalina rakurak ti Presidente dati ket tilikudan ti panakaipanen ti probinsya ti Albay iti state of calamity. Adan digiti rimor apo nga may shorts no may patungpal under state of calamity kasla kuma di price price freeze digiti kang rona na magatgatang gagiyem kay Kamsat may freeze status ko digijay iti panakaipanen ti probinsya ti Albay ti state of calamity ket gapoy di panagal alburuto ti Bulkan Mayon dito nga po nga pinalagipan dati biyang diti kakailyanda nga Bicolano nga mangsurot kari amin na rekomendasyon ikang runan ka diti evacuation instructions baben ti lokal na gobyerno tapno masigurado nga natalged diti Bicolano gagiyem kay Kamsat. Sigud pa iti Presidente agtultuloy met ti panang-evacuate da ka di pamilya nga adda iti babaen no uleg ti 6 km permanent danger zone nga iti agdamakit nagtalined dito nagtalined dito nga umilik iti kaditi evacuation centers. Ti national government babaen iti Department of Social Welfare and Development ken sigida nga nangipay ti tulong ken suporta kaditi lumugar nga posible nga maapektaran ti panagputok ti Bulkan Mayon. Kinunapay ni Marcos nga may bilang kaditi tulong ket ti 114 million quick response fund manipod ti Department of Social Welfare and Development Central Office, 5 milyon standby fund manipod metlayang ti DSWD Field Office Region 5 ken ti 179,000 family food packs nga maala babaen ti Disaster Response Center. Nagsagana meten ti biyang ti Department of Social Welfare and Development iti 67.8 million
ken sabali pa nga DSWD field offices iti mabalin niya pa ng suportada iti managkasapulan iti maapektaran nga lugar aga po iti aktibidad wenno aktibidad ti seismic ti Bulkan Mayon babaen iti inter-FO augmentation. Kinuna ti ahensya nga ada ti 814,758 family food packs nga maala iti DSWD FOs o field offices nga mabalin nga suportaran na iti panagkasapulan kadagiti apektado nga lugar. Adamet ti 1.04 billion nga pateg wenno balor ti sabali pay nga makan nga saan nya sabali pay nga digito ket saan nya makan nga maala iti National Disaster wenno National Resources Operation Center di Pasay City, Visayas Disaster Resource Center ken DSWD Field Office Warehouse. Inayon na nga digiti preparasyon ket manamnamang agtultuloy para iti koordinasyon ken panagtitinulong ti tunggal ahensya kas iti Office of the Civil Defense, Department of Agriculture, Department of Health, Department of Environment and Natural Resources, FIVOLSA, wenno Philippine Institute of Volcanology and Seismology ken sabali pay kas paseti rakurak ti presidente. Kabayatan na según met ti Defense Secretary Gibut Choduro Jr., wenno Gilbert Choduro Jr., nagtalinedmet nga dadi ti Alert 3 ti estado iti Bulkan Mayon. Kinunapay ni Choduro nga suspendido ti amin nga air transport ijay Albay. The Armed Forces of the Philippines ket iti agdama agsagsagana para iti alternatibo nga transport means gigiyem ken kaamsat. Okay? Kabayatan na that is 6 kilometer radius danger zone gigiyem kang absat di Bulkan Mayon usisaen ti FIVOLS gigiyem kang kamsat ilalawag ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology iti datingal daw ti Lunes nga kinonsiderar da ti panangirekomendar da iti panagpanaw amin nga residente manipod innem nga kilometros lawlaw ti Bulkan Mayon ken detoy ket mai deklara nga kas permanent danger zone gigiyem kang kamsat. Kagiddan dito iti lava flow activity ti Bulkan idi kalman alas 7:47 ti rabi wenno di rabi gagiyem kay kamsat idi agdama nakabayog ti alert level 3 iti Mayon volcano gapu pay laeng apo iti intensified unrest ken magmatic unrest detoy pinalagipan na pay digiti tattao ore digiti adda iti saanen na masakupan ti 6 kilometer permanent danger zone nga agsagana digitoy in kaso nga ingato da apo iti alert level 4 or in kaso nga ma-maintain ti alert level 3 ngem adda ti rekomendasyon nga extension kadagiti tao nga residente apo iti lawlaw wenno asideg ti 6 kilometers gigiyem kamsat kas abiso apo ti FIVOLS director nga ni Dr. Teresito Bakulkol. Mainay giti dati kinunani Bakulkol nga posible nga pursige ti FIVOLS nga papigsaen da digiti wenno paakaren da digiti residente nga wenno adda iti 7 kilometer radius ti Mayon volcano depende iti monitoring wenno aktibidad ti biyang ti bulkan. Base iti report gigiyem ken kaabsat ti local government units na evacuate dan digiti so amin kasungbat iti saludsod no na nakapanaw amin nga residente nga adda ti sakop ti 6 kilometers radius permanent danger zone ti Bulkan Mayon. Inpeteng pa iti opisyal nga saan nga yatras ti FIVOLS ti alert status ti Bulkan nga alert level 4 iti agdama. Agingga nakadigitoy wenno agi manipod itay alas 5 itay bigata naka-record den ti 20 ket maysa nga volcanic earthquakes 260 rockfall events
ken tallo apo nga pyroclastic density current events mani po di bulkan mayon. Dati ti may sa kariti tubeng ti panagpasaya at ti biag di dati lawlaw ti bulkan mayon tunggal mapasamak ti kasta gigiem panagalburuto ti bulkan mapapanaw da, ma-stranded da, wano handa makapagtrabaho or i-evacuate da amin gagiyem kamsat or adda pay di kita maperperdi. Adda pay di kita mangibagaan no deti dumani di pa nagbetak ti bulkan ket kwa agruruar kano di kita nagdudumang klase ti ayop manipo di kabambantayan. DJ ket gubway apo di pa nagbara di lawlaw ti bulkan uleg kada matmatay di kita tumatayab kada daamin namin kakabsat king gigiem ket no mapasamak ti kasjaya. Siyempre panawam di ayan mo, di kita nga ruden pagbiagam, di kita nga ruden sanikwam, di kita properties mo, gagihim kamsat tay balay mo, di kita tarakin mo, di kita apo, di kita maisakripisyo, gagihim keng kamsat. Ida apo, kas paset apo, ti panakibinulig ti Department of Health, para iti nagdudumang ahensyas nga binulig, tapnon di kasta maipan iti nasaya at nga sitwasyon, di kita lumugar, gagihim kamsat, pagganaan na din ti Department of Health ti publiko iji albay aglalalo di apektado iti panagbetak ti bulkan mayon iti posible nga panagwaras ti sakit kang ronan na karira evacuation centers adape di kita na mga panapo di kita COVID vaccine karira evacuation centers iji albay kinuna ni Health Secretary Ted Erbusa nga nakatutok da iti sakit nga mabalin nga mga apektar ti tao gapo iti panagalburuto ti mayon iti agdama ket nakabalen meten ti local health system ti kaso ti outpatient nga saan da nga kasapulan apo diti prescription gigiyem kay kabsat sa segun ti Department of Health nakalantad amin nga short term especially apo ti sulfur dioxide emission asphalt nga mabalin nga manggutigot ti respiratory system digiti tao nga mangiatunda iti rigat nga yaanges wenno panaguyek digiti sa bali pa nga sakit nga mabalin apo nga parnoayan diti panagbetak na ket kuma iti panaka-expose iti dapo mabalin nga iritasyon iti kudil mata nakabukel ti mucus ken kastameten mabali na mangitunda iti bronchitis gagiyem kaabsat ti mabayag nga exposure met ket mabalin nga mangi tunda iti inflammation irritation iti biang ti respiratory system gagiyem ken kaabsat so di apo ti pakaammo manipod apo iti biang ti Department of Health nga masapul apo nga agan anad wenno makita nga naimbag dagiti adda sadyay amangan ta maapektaran da apo iti naduma-duma nga sakit gagiyem ken kaabsat. Okay, iti sabali pa nga damag apo nga kaya yung ipadanong kada kayo. Pimusayan ni dating senador ken Armed Forces Chief of Staff Rodolfo Viazon iti tawen na nga 88 natay iti bigat iti dating nga bigat ti Lunes kalpasan ti panaki gubgubal na wenno panangilablaban iti biag na gapu iti pneumonia segon iti maysa kadagiti anak na gagayem kay kaamsat base ken ni Mayor Viazon na-diagnose ti amana iti lung cancer ken dimanan dati iti panagagas iti pay Hulyo iti napanatawen 2022 nupay kasta ada duang gundaway nga naapektaran ni Biason ti pneumonia gagiyem kabsat iti dati nga tawen ken adadapay nga nagbalin nga serious iti sitwasyon ti lungs wenno barana kinuna ni Mayor Biazon na inrakurak na laeng ti detalye wenno ilakurak na ti detalye ti panakaymansayag ti amana na-report nga na-confine ti dating nga senador iti ken-ipan iti ICU iti bulan ti Mayo gapo pay laeng iti sakit na nga pneumonia gagayem kay kamsat ayon so pimusay na po ni Senator Rodolfo Viazon dating nga senador, dating nga chief of staff gagiyem kay kamsata ni Senador Rodolfo Viazon gagiyem kay kamsata lung cancer iti ano na adati ano na iti anan DJ anan panag bara ti maibagbaga
nga rason na po no sakit na ni Senador Rodolfo Biazon. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras dito nga aldao para di programa tayo damdamag ni Berto. Dito yan na po ngayong kampo makada. Dito di bagay mo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malim ti Lunes te amin sa pada. Happy Independence Day kada te amin a Filipino. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay, karigiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata ikan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, may baybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko kada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride.
Kasi amu tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malim ti Lunes tay amin sa pada. Hunyo 12, aldaw ti panagwaywayas ti pagilyantay nga Pilipinas, gagayem kay kabsat. Idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito bagayam yun ni Robert de la Cruz. Iribiyang ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno yung ituloy nga ibasa iti may kapate na gundaway. Dahil surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ken ayat ni pagayam tayo dayan. Ngayon kasangwanan papagayam, ngayon ibasa, ti surat ni pagayam tayo dayan, agyaman tayo karikis maganad. Pagyamanan tayo ni Mr. Onofre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Spain. Ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin manipod metlagi di Toronto, Canada. Thank you very much iti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street diri siyudad ti Lawag. Adanda ka rin nilalain nga aircon technicians tapno urnusen da ti aircon ti lugan nyo. Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa ni Engineer Neil Jose. Agyaman tepe di TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayo pastak dere na pasdek.
Agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company tineng kalintegan na presyo. Babenti pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you kini Dr. Alan Taylan, manibo di St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nga darikrik na inyo ti Baguio, kahit yung ikonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! At tingaro din papagayam, tituloy, ti surat. Wala tuloy, ti panakaibasa, dahil ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas, ti biyag kinaya. Ni pagayam tayo, dayan. Nagtultuloy tinapinta sa gasat. Iripan na kiasawak keniroli Manong Ruben. Nagbalin niya na sa liwanwan ti panagbiag ko. Agbibiyagak nga kasla reyna, idoneg ti pagtengan deruli. Aglalalo kit dududwa kami gaputan ni Divine nga apo ko na.
ket napameten nagnaed iti dormitoryo na kadwana ni Magda, Manong Robert. Dito'y kabsat nga naaramid ko ti amin nga kayat ko, kang runaan na ti panang suportak, iribiyang ti pamilya. Ti panagadal di iti dua kakabsat ko. Laeng nga diti problema kadakwada ngamin, nasursuro dati agbalog wenno man nakibarkada. Siguro ket gapu iti nabuslon nga kwarta nga itited ko kadakwada. Linawas ti umay ni mama iti balay nga ayan mi ken ni Rolly. Tapno dumawat iti allowance na kang runaan na kadigiti. Agad-adal nga dua kakabsat ko. Iti na minsan nga panagsarita mi ken ni mama iti umay na iti balay mi ken walay da Rolly. Kasto iti saritaan mi. Kumusta digiti dua kakabsat ko ma? Da Carlo ken ni Carly. Kasano ti panagadal da? Maproblema anak kadakwada. Deto'y Carlo, marabrabi nga sumangpet. Deto'y metmaysa, at dasulsulit na nga mapansumrek. So nga, kasarita ko maida nga nasiyaat ngim, no daduma ket didakmet italtalek. No daduma, dimawat ita, dumawat tumanin tunubigat. Dawat iti kwarta anak ko. Kastaya ma, bayan nyo to mayak tumanda, kasaritak to ida. Tapno ti kastakit. Makita mita nga adda pagbaliwan da ken matunuyon damit laeng ti panagadal da kababain ken ni Rolly maamano saan da nga makapagturpos di dua kakabsat ko suportaran namit nga ron ida no mangibaga at iti kwarta nga ipaay ko kada kayo ket awan ti saan ken kuana ited na amin nga kasapulan pati payen da kayo ket kasla isun ti mangbibiyag kada kayo wen nga rod ala umay kanto ta kasaritam to ida. Aglalalo ka di nga Carly. Talaga nga nabalog unay di nga ading mo. Dayan. Naigid dato unay iti umay ni mama iti panagdamag ni Rolly, Manong Robert. Bangmangan kami di iti pangrabii iti. Kumusta gayam dayan ti panagadal di iti dua kakabsat mo nga da Carlo ken ni Carly. May sali mother mo itay ket. Amok nga may manin nangalay iti allowance da. Wen, may nangalang kinumustak mo iti panagadal da Carlo ken ni Carly. Kurana nga, okay kanumit laeng. Awam met ti problema iti panagadal da. Nagulbudak ken ni Rolly. Saan ko nga inladawan, tikas ti panangiladawan ni mama. Iti sitwasyon di iti dua kapsat ko apagad adalin mi, Manong Robert. Ngamin maamakak nga, numaamuan na ket saan namang ted. Wenno isingasing na ti panagsarding dalaengen ka, gaputa, masaysayang laeng ti kwarta. Isu nga nagulbudak latan. Ngem plinanok kabsat ko ti mapantoy di pagtengan mi ket kasaritak di iti dua kakabsat ko. Isu nga insingasing ko wenno nagpakadak ken ni Rolly iti dedi nga panagsarita mi. Kahit ko kumamit ti mapanto sumarong karta, kumustaek nga personal di iti dua kakabsat ko. No mabalin agpakadak ken ka. O sige. No kaano ti kayat mong ipapan di mapan ka. Mapamuka sarita wenno kumustain nida. Wen man, saan kalatan nyo mo may ta awan ti agbantay dito'y balay. Sige. Mapangkanto nga rod. Nasaya atmet no, personal nga makasaritam ken makumusta mida. Tapdon tigas da, saan niya masayang ti magasgasto sa kwarta kadakwada. Dayan. Balikas ni Rolly nga arig na nangitunda, iti panagkintayeg ko, Manong Robert.
E di saan unay nga nabayag, manong napanak iti aldaw ti Domingo. Nga mok nga, saan nga sumrek di iti dua kakabsat ko iti pagadalan. Agalas 3 nga tayo iti malem, di makadano na kiti banay. Ginulpe kida, gabuta. Saan na ka nagpetulnog ka ni Rolling, nagluga naklatan iti tricycle. Anya na pa nakakigtot ko iti naimatangak nga sitwasyon. Iti uneg ti balay mi, manong Robert. Dapapaken ni mama, madama iti panakisango da iti dua nga kakadwada ket madama iti tong its wenno pa nagsusugal, manong Robert. E dinto nga iti dua kakabsat ko ket jak makita ida iti lawlaw ti balay. Ma, sa dino ti anda Carlo ken ni Rolly. Ni Carlo ket ade di kwartaw na. Ti dinto nga ni Carly ket nasapa man ni na rimwat. Ada kanulakad da kaditi gagayem na. Anya. Sa dino lakad. Amumet ken di nga kabsat mo. Kanayon ti panagbalog na. Kanayon ti irurwar na. Ito met Carlo, sadot. Adalat na itunig nagpupupok. Sa larumwar deta no, pagunyam nga umay mangan. No daduma ket di pa yan makigid na namangan kaputa. Agsulsulon tulat na namangan ket agluto ti urean niya kayat na nga lutuan nga aggapoy ti refrigerator. Kasta aya. Ma, ape nga agsugsugal kayo diti balay. Pastime laeng anak ko. Anya nga rot ti ubrami ket awamit ti ubrami. Sa kaysa adamit agserbi. Timit laeng mapanggumatang ti pakapkumikumam mi ken ti agluto. Mangdalos iti uneg ken ror deti nga balay. Awan ti pakadanagam ta. Saan met nga dakkel ti ka. When maangin no inaldaw aket. Namakpahin no inaldaw lang nga sugalin. Ken namakpahin no dagdag reklamo kada kayo. Kontra kada kayo. Awan, dagda kami bet lang kaslala family game lang. E masidig ni Papa ket kastoy ti kinwananakin ni Mama. Siga man pelang ti baba mangipagneti braha siga. Oh, nakapasyal ka anak ko, dayan. Kumusta? Kinunana nga medyo na presko ti panagsarita na. Kastoy lang pa. Kahit kukumanga umay kasarita da Carlo ken ni Carly no kumusta ti panagadalda gabuta. Kuna ni Mama nga ni Carly ket naballo gidindo ni Carlo ket dasat sadot na nga mapan iti pagadalan. Bayam lang ta di kakabsat mo. Di oray man ket di sa nga pulo nga tawindang agad-adal. Anya ti problema ket adda kayo met kini Rolly nga mangsuporta kada kuada. Basta makalpas da. Uri man nga tawinda iti panagadalda. Pa, saan niya naskin niya? Kasta iti nakababain met kini Rolly no kas pagarikan. Tal na ka man. Saan na maatyanan ti bubong niya na ubog anak ko? Anya ti kayat mo asawan? Pa, amok no kasano ti kinabak ng daruli. Amok no kasano ti kaadu digiti sa nikwada. So nga, saan ko kapulos nga maatyanan ti asawan? Mangnamnama akiti deta. Mangnamnama akiti deta dayan. Gaputan nila Carlo ti adday ti balay iti daydi agundaway. Isu nga rod ti kinasaritak. Inputong ko iti kusina ket kinasaritak ti kabsat ko. Carlo, kuna ni Mama nga nasadot ka nga sumrek iti pagadalan. Kasano mo makaturpos ka no kasta ka met? Manang marigata na kiti. Biyang ti klase mi talaga nga tiyak makasurot. Nakapsutak iti uneg ti eskwela. Admitirek deta. O anya nga ti planom. Plano ko nga isarding makaamuditan. Anya ti kunam. Isarding mo ti panagadal mo. Uwin ko mamanang. Mangsabulak laingin di babalin na pagtrabahuak nga panggidak. Kwartan tumit laing ti sa pulim no makaadal ka. Kwartamit lang no saan ka nga makaadal. Parpanigatek laing iti bagik ti eskwela manang. Paunay kayon. Paunay kayon at dingko. Mabainak kin ni Rolly no. Saan kayo nga makalipas iti panagadalyo. So nga, saan mo ko mga isardeng? No kaya't mo ag-ship ka iti sa bali nga kurso. Ti kurso nga mas nalaglagaan para kin ka. Sige manang, padasik ti ag-ship. Barbaring no.
mapalagaanan na no, sa anak to na marigatan iti eskwela. Nagawid aki di balay nga wenno balay mi ken ni Rolly nga awan tinapintas nga nagbanagan ti saritaan. Adadakit di nga kasla di magsintiriknak gapo kari ti nakita. Aglalo iti balikas ni Papa nga saan to nga maatyanan wenno saan to nga agsardeng ti suporta nga maipaay kadakwada gapo di patyen na kinabaknang ti inasawak ani Rolly Manong Robert. Di dala amuno kasano nga sakripisyo, kapsat ko. Nga mitilikudan det a sakripisyo ni namnama, nga siyak ti mangaba, siyak ti agbalegi, ket matagikwakto ti kinabaknang ti asawa ka. Ini makaawid na kinibalay, Manong Robert. Nagdamag ni Rolly. Oh, kamusta di kiti naganak ken ka? Kang runaan na di kiti duwa kakabsat mo pagad-adalin ta. Okay damat. Makaradwar da ka dimit laeng. Ay, when ngem ni Carlo ket kasla kaligagom na ti ag-ship ti sa bali a kurso. Apay ag-ship. Baliwan na ti kurso na. Apay, anya ti problema. Saan na ka di nga kinayat, no? Saan na nga magustuhan ti kurso nga enrugina? Ay, kasla adamas sa bali akayat na. Oret, basit la kanumet, di kiti saan na nga may carry a subjects na, no? Kas pagarigan, ta ag-ship. Okay. Angim, amangan no, adada nga may bayag, ti panagraduar na. Saan nga masapul ti alisto nga pa nagturpos ka rito tapno makakamakam ka. Ken may isa, tigastos dayan. Ay, when nga ro, di sumit ti kunak ken kwa nang nagpakaasi nga palubusak nga mapaniti sa bali a kurso. Ken kunana pa nga ibagak ken ka. Sige, saan temet nga ipilit no, madikeng kwa na. Sige nga rod, mapamun kitain di sa ganak nga maduto ta agiluto kan ket mabisina kon yilad ko mambasit ket sana ka nakaturog iti aldaw. Sige mapanak nga ro din iti kusina ta kitae konti pangrabi ita. Agulbudak latta iti asawak nga minket jak kayat. Nga dumanon keng kuana, tinay matangak winupudno apasamak, Manong Robert. Kayat ko nga maayayo latta tapnon ti kasta awan tubeng ti panangipaay na iti kantidad nga kasapulan ti pamilya. Kang runaan na kadididwa kakabsat ko nga gadadal. Nagbalinak met nga managpabusuy ken kuana. Noan niya di iti kayat na nga ipaaramid kanyak aramidek. Wen Manong, kasta ti nagbalin nga sistema tapdon ti kasta maayayo pay ni Rolly nga asawa. Ket saan to nga tukyad ka iti kantidad nga ipaay na kanya. Nang namnamak mitlatta nga iti masungsungad ket lukatanton ni Rolly ti sitwasyon ti sanikwana ket idasar na kanya mano kung kukas asawa na. Masapul nga mamwak ko no. Kasano ti kadakkel ti sanikwana. Kapay nga nga, awam man laing ti madakdakamat na kanya. Awam man laing ti may bagbagana, malaksid ka rin makitkitak nga sanikwana dito eh. Dahil di sanikwana iti sa bali a probinsya. Sus apo, talagang nga malmesa kitiragsak no mapanunot ko nga amin di kita kit. Agtinag to amin ako kwak.
GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Congratulations kada iti nagasat anang abak iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw. Natin yung 5,000 pesos. In between na natin sa mga consolation prize nila. Okay, punta tayo sa 5,000 pesos. Sino kaya mananalo ng tumataginting na 5,000 piso mula po sa The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw gagawin kay Kabsat. Ticket number 5,000 to 5,000 pesos. Ticket number 103. Wala sang ilagay na address. May cellphone number 0905-355-1384. Tama? Okay. Congratulations to Betty Miles Lara. Betty Miles Lara, nanalo ka ng 5,000 piso. Okay, sumunod na po, abunutin tayo is yung winner ng 7,000. After yung 7,000 winner, balik tayo sa another set of 10 winners ng tig 300 pesos. Sino kaya? Ulit, ang mananalo ng second prize natin na 7,000 pesos. Ticket number 383 0907-024-2642 ang kanyang cellphone number. Ang kanyang pangalan ay, di ko mabasa yung apelyido. Mabasa ko yung Mata, Ice. Okay. It's either Mata or Manalo. Kenneth Manalo or Kenneth Mata. So, ito na yung final winner sa Grand Draw ng Grand Prize na 10,000 pesos. Gigiyin Ken Kabsat. Amuente yun. Lusino po dito nagasat ng mga bak iti sa 10,000 pesos para iti Grand Prize in the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Nang rigidad na ba po, di Marso 1 at patinggay di Betting Aldaw, Mayo 31. Ito na. Ito na yung mananalo ng 10,000 pesos kas Grand Prize. Gigiyin Kabsat. With ticket number 658. Kung sa laki na ito, panalo na, 9658, gagayip kay Kamsat. With cellphone number 0906-669-670. 0906-669-6070. Ticket number 658. Congratulations, itinati winner tayo from Sarat, Ilocos Norte. We have Justin Valencia. Justin Valencia of Sarat, Ilocos Norte, yung nanalo ng 10,000 pesos kagiyan kay na Kabsat. Iri ba nagtulid di aldaw, Manong Robert, naragsakanak gaputa, nagrekep ti klase, nga awan met ti dibmano na problema, iti grado, wenno pan nakapasada iti dua ang kakabsat ko. Iri sumaruno pa naglukat ti klase ket third year college tundi gitoy. Kastamit ten ti kaunday ti panaki, wenno pa nagbiag ko nga kas-asawa ni Rolly, Manong Robert. Iri may isang aldaw na panak iti pagtengan mi manen. Ket ditoy nga,
nakasarita kundi iti dua kakabsat ko. Saan niya pinatuloy ni Carlo ti plano ng agship, kitadadangan na ragsakanak. Kinasaritak met ni Carly, gapo iti masansan, niya panagbalbalog na, ngayon pasigurado na nga awan ti problema. Gaputa, no agbalog man, ket pamaysa na metlat ta kano, ti panagadan na. Dito'y nga naragsakan na, ket kinankanunungan dananang, winumama kin ni Papa, ti rason di iti dua kakabsat ko. Anya ita ti danag mo? Awan ti danag mo, gaputa. Mayat met ti taray ti panagadal di iti dua kakabsat mo. Saan niya kas ti pagamamkam nga, kunam nga mabaing ka kini Rolly no, mapaay da nga agturpos. Balikas ni Papa. Uwen nga ron pa, maragsakan ako nay. Ngemda kayo, saan yung mitlatan sa nga isarding ti panagsuksugal niyo? Amangan ta makadahanong kini Rolly di iti nga mararami dito balay yo. Kit, adati masauna. Amangan no, saan na tayo ito nga ikan iti agserbi ka na tayo, agserbi ka na kayo. Adula unay. Ati ko mga saan namang tid ket asawa na ka, kapamilya na kan. Tiket di panunuti man ako, no kasano nga, mabilang mo ti sanikwa nga mabali na tawiden, ta sigurado, umon-una ni Rolly nga pumusay nga metisika. Ngamin ket ububing ka nga amang. Yan ti kayo sa wen. Amok nga, ipaay to amin ni Rolly digiti sa nikwanagin ka. Pimusay meten ti anak na. Tilaing nga napuko na ti mabalin niya mapatawidan no kas pagarigan. Alagit sana dakes nga makipagtawid met ti apuko na nga rod ket anak ti anak na. Angim sika nga asawa na ti masadad na nga dakarbingan na. Nagkalisa kayo met ka rod. O endatang talagang adamit ti panunot ko deta. Kunak tu payanak ko. Saan ka nga nagkamali ti desisyon mo? Ananuem ti umasawa ti ubing, guwapo, no di na kamit mapakan, ken awan iti maibati na ken ka nga sa nikwa. Uwen pa, talaga nga deta ti, panpanunutek ken deta ti nangidurong kanyak nga, nangaklong ken ni Rolly di agrayo kanyak. Umisuunay a desisyon na nako, umisuunay. Dahil iti agbali na kalasag tayo, tapnon ti kasta, agmudong meten ti naundayan na panagrigrigat ti pamilya tayo. Jack in pagarup manong Robert nga no anya ti adda iti panunot ko ket kastamet ti kapanunutan ti amak nga uray siguro ti inak gaputa bayat ti panagsarsarita ni tatang umis-isem met ni mamang. Nagtultuloy latta nga rod ti kasta nga sitwasyon. Ti paduldulanan di tinaganak kanyak babaen iti kinabaknang ni Rolly nga banagmet nga nangitunda kadakwa day tinamay kabsat ko. Agingga nga iti maysa nga aldaw, ditoy nga agalen ni Rolly tibiyang ti barukong na. Apay, anya ti kwenta sarsarapaim ti barukong mo. Nasakit ti barukong ko. Madmadlaw kong kadagiti naglablabas nga aldaw nga. Agsaksakit ti bukot ko nga. Agpatinggay ti barukong ko. Anya nga tanong pakonsultar kay ti doktor. Saanin? Agawam met lang nagpukaw met laing dati kas kay dati. Siguro mabambanugak laing gapo iti panagkuti-kuti iti lawlaw ti balayag lalo iti panagdalos. Saan mo unay ngamin? Anya ngamin ay ano? Mangala talaingin iti katulong. Dududwa tala nga rodhen nga nanay iti dati nga balay. Mangala talaingin iti katulong. Kaslasaan man na nasayata kitain dayan. Sa bagay. Kasla na ba inanak iti dedi nga sungbat ni Rolly, Manong Robert? Itultuloy tayo, ano kasangwanan niya itultuloy tayo, ibasa dito surat ni Dayan, agyaman tayo ka dito sa maganad. Pagyamanan tayo, da Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Thank you very much, kani Mr. Onofre de Rupan, manipod ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod ti Barcelona, Pagilian, Espanya.
Thank you very much pa kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin na manipo dito Toronto, Canada. Agyaman tayo, iti pugad lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, diti Syudad Tilawag, adanda ka diti nalaing nga aircon technician, stop nornusen da, ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti pugad lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwakin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Spike, ni Dr. Alan Thailand, manibod ti St. Camillus de Lelis General Hospital in number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kit yung i-konsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtarkan, Dr. Alan Thailand. Agyaman tepe di TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti pasdek nga kahit yung apatak di rin. Asistiran, serbian na kayo. Itinaing kalintaga na presyo ti TMT Construction Company. Babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan. Kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, itinaing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, magpaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Nang rugi manen ti klase, Manong Ruben. Di tangarod nga, inikan mi manen, digiti naganak kanya, iti usaren da Carlo ken ni Carly, para iti panaginrol. Ngem pinasurutak dito, iti pamagbagay di umayalan ni Mama, tinasawang kwarta. Bilinin niyo kumanga na imbag da Carly ken ni Carlo, ma. Tapni pasnik dati agadan. Mabainak ken ni Rolly, no, mapaida. Awan ti sapulin tayo iti kina manang ipaayon no panang suportahan na iti panagadal ti do kakabsat ko. O sige be am ti ibagak to kadakwada. Ibagak to kadakwada nga ipasnig dati agadal ta. Tapno na damit liliwayo ken ni Rolly
nga mang tiniti gastusin na. When ma, sige mapanakon, sige gananad kayo. Apagpanaw ni mama, idi ayabanak ni Rolly, aday ti kwartumi ket napanak nga insigida. Apay, api nga awagan nak. Kapalpalubos ko kami ni mama ta. May nainala ti kwarta nga para iti panag-enroll manenda. Carlo ken ni Carly. Mariknak manen ti panagpanaas ti barukong ko. So ngay naibang ka ta. Tugtugay man basit ti likod ko. Kasta ngamin ti pampabayak no ko nga tugtugtugik ti barukong kit lumagan. Minasahik nga rod ti likod ni Rolly, Manong Robert. Ket pagpian na, dito'y nga kasla na bawasan. No, apay ket di ngamin ya, di mo kayat ti mapanagpakita iti doktor. Ken, saan ka ngamin unay na nga garaw iti lawlaw ti balay. Amangan ni supay ti pakabanugam ket iso ti mang dikar ti deta nga marikrik nam nga nasakit iti barukong mo. Pag-exercisean laeng. Pag-exercise na angin, no daduma ket basubra am samay. Mga no, iso ti mamagsakit ti barukong mo, ti panakabannog mo. Amom Rolly, tumaing ti tao. So nga, masapod agad andad ka. Ala sige, agyaman nakpaket. Agyaman na kiti kanayon mo nga panangipalpalagip kanya kinidena. Ngayon, jaklat tamit maalwadan, gaputa, sapulin ti bagik ti adat ti trabaho na. Katingaan ti semestre. Idi umuna ka semestre ti dating school year, Manong Robert. Idita, madamag ko ti saan na nasaya at nadamag. Idi balay ni. Nadamag ko nga dasimang pet nga babae. Idi may isa ka rin kakabsat ko. Dahil takit ni Carly. Dito'y nga, nagdanaga. Saan ko nga yung pakaamo ni Carly when rolling in sigida, ket nagpakadak nga mapaniti balay. Dito'y nga napaniknikak nga pudno ti damag. Wen mano, adda nga talaga ti babae nga si Mangpet. Ket kinasaritak na rod di gito'y. Carly, anya ti kaya ta sa wende ito'y. Awanin ti lusot ko manang. Agdadagsin ti, kaya na yat ko ket. Pinangtaan nak ti, ama ken di kiti kakabsat na nga. Ada mo pasamak kanya kadakis no pagarigan. Namuna ta, nalukot ti pamilyada. So nga, inyawid ko dito'y balay. At niya kamit din. Paunay mit din dito yung inaramid mo, Carly. Mangnamnaman ni Rolly nga agturpos kayo kini Carlo. Ngimapay nga kasto tinaramid mo. Kasanupay ita ti panagadal mo. Pakawanin nak manang. Pakawanin nak kuma. Day din niya ba nagtisaan niya na ilimit kini Rolly, Manong Robert? Ngamin ket nagdinamag ti kaadda ti babae nga si Mangpet. When winyawit ti kabsat ko, ani Carly. Ani reto yun niya naramit ti kabsat mo, dayan. When nga ron, masayangan ako na iti. Diyan sana kumamit o makaturpos. Inyapal ko unay ida nga makaturpos nga kastamit ti naramid ni Carly. Dumawatak ti dispensar king Carly. Dumawatak ti dispensar. Awan ti mabalin, iso ti pinila na. Ngayon no agrigat to iti masangwanan niya daw. Anya pa nga ron. Pinaluspusan na tinapintas nga gundaway. When ugasat para king pa nga mga turpos tapno at damit ti agbalin niya armas na iti masungan. So di lang pili iti deta so nga awan ti mabalinta. Agyaman nak ta maawatan nak. Awan ti saan ko nga maawatan no gapuking ka. Yaputa deta ti pinili ti kabsat mo, awan ti mabalin. Ningarod Carlo, kumusta? Mayat samit na, awan met tinaidanon na mamakin ni Papa nga problema kung kinkwana. Dahil di baga na nga pa nag-ship na iti korso ket
saan mit nga napatuloy. So, mabali na kinayat na mit laing nga ngayon tuloy ti kursuna. Alakit sa payata, iso ti agbalay Saan nga nagbayag, Manong Robert, iti dedi, panangisang pet ni Carly, iti kaya nayat na. E di nadamag ko nga saanin nga sumsumrek, iti pagadalan, ti kabsat ko ani Carlo. Napanak mga ruden iti balay, ket dito'y nga pinileng ko manen ti kabsat ko ani Carlo. Ket dita nga inadmitir na nga talaga nga saanin nga sumsumrek pa'y. Ken, iti masunga dalawas, ket sumreke na pahinante ti maysa nga agbibiyahe atra. Saan na kanu nga mayulo at talaga ti kurso nga inrugina? Ken saan namitten nga kayat ti agship ti uri anyapay a kurso, manong ko. Adadamanen nga na nayunan ti pan nakariribok wenno problema. Ket dito'y nga saan kumanen nga inlimit ken ni Rolly, ti naramid ni Carlo nga panagdrapen iti eskwela. Namaapay, Rolly, ore ni Carlo ket nagdrapen iti eskwela na. Officially dropping kaputa, sana kaya nga dapel singiren ti eskwela ken kuana. Ken simreken nga kaspahinante ti maysa agbibiyahe atra. Kauna hindi kakabsat no. Sanda man laeng inik kan importansya ti panangtulong ta kadakwada. Ang imawan ti mabalin, kas ken ni Carly, kas ti kuna iso ti pinili da. Isumet ti pinili ti kabsat mo nga ni Carlo, so nga, nagyapay nga ron. Pagpian na, nag-opisyal ngayon pag-amudan niya, kasta, di sandan niya kasaysayang pa'y di kwarta. Makistayan basit, ipapaita ka dakwada. Oo na, ladingitik, ti pan nakapaay ko, di kakabsat ko, kit pan nakairamraman mo, Rolly, ladingitik mo na Ala, saan mo nga pagdanagan deta? Aawanin kanya kleta. May met-mekit dita, impakaamudang nga nasapsapat, no, saan tanyag say sayang pa iti kantidad. Ilahingin nagserbi ka nakwada nga. May tulong ta ka nakwada, ti namnamain na. Idi may sa amalem, Manong Robert, awisen nak ni Rolly, nga mapang kami umatendar ti birthday ti may sa kadigiti gagayim na. Namin ket, adda kano iti panagsasango da nga uminom ken, adda ti handa. Si kalayangin ti mapan, agiinom kay tumit laeng, jakmet nga ron, sanay nga umininom. Agbati aklatan dito'y balay, ngem, saan ka unay ko magparparabi, Ay, wen sige, saan ang parabi? Napunta di mo mit kaya ti umahid siyak tulatan ti umatendar ti birthday ti barkada kung gayin ko. Sige, kenti ka unay aginom. Amangan ta, mabartik ka, ti panagmanehong agawin. Amok ti araramidek, kayang-kayak deta. Sige nga ron, siyak tulatan nga rudin ti mapan, makiatendar ti birthday ti gayin ko. May sak nga ro diti dayta nga rabi ket kasla sa anak nga apektaran ni Ridet, Manong Robert. Kinitak ti pagurasan nga nakabiti ni tididing ti kwarto mi ken ni Rolly. Pasadon alas 10. Api nga nga umit lang ni Rolly. Api nga nga nagbayagin. Kunana nga kasangwanan ti alas 9 katagawid din. Wenno naimasan da nga tamanin ti nagtutungtong kaditi gagayim na. Kasta ngamin ti masansan niya aramid na no agsasarak kinag-giinom da. Ay, iturog ko ket din. Maalak ti turog kon, Manong Robert, iti gulpe nga nagkiriring ti telepono. Sinong batak detoy, gaputa saan nga nakarehistro ti numero
nga mangtawtawag kanya. Hello? Dayan. Ni Arthur dito eh. Ti friend ni Rolly. Ti agkasangay. Ape manong. Ape nga nakatawag kayo. Ni Rolly, kumusta? Iso nga ron niya timawagak ta. Intaray miso na dito ospital. Bigla medlatan niya saan na makaangis itay. Madaman ti pa nagsasangom eh. Ay, sa dinong ospital manong. Dito sentro. Dito pribado a klinik. Pribado nga ospital. No, adati, lugan mo kit umay ka kuma. Manong awan ti pagluganak. Pangaasi yun, ada ka dilugang kit umay da kalain dito balay ta. Umayak iti ospital nga nakaipanan ti asawak. May dak nga din na lakabsat ket na iturong iti ospital nga ayan ti asawa nga ni Rolly. Ngaman yan manong Robert ti dumano nak iti nasaong ospital. Nakumutanen ti puraw atela ti bangkay ti asawa. Pimusayan ni Rolly manong Robert. Jak mailadawan idi tiriknak. Maladingitan nak nga madadda nga agkidari ti panunot ko. Ti panagtawid ko iti sanikwa. Mademdemonyo ti panunot ko, manong Robert. Segon iti doktor nga nang taming iti asawa, atake ti puso, tempatay ni Rolly, manong. Dito'y kabsat nga may met ni Divine, gaputa na pakaamuan. Ket dito'y nga, nagsarita kami, no pa'y medyo adda distansya titunggal may sa kada kami, manong Robert. Anya ti aramiden ta ni Daddy. Anya kumapit ti aramiden tayo? Miss Dayan, no? Saan nga? Mangistimar ti bangkay na. Saan mo pa kadanagan ta? Tinakadiposito nga kwarta ket nagan mi adwa. Adan kami ti joint account ti pela ubinga. Mabaling ko ti mangirwar ken mabalin namit ti mangirwar. Eso ti pangalaan tayo iti wenno pangalaa ti gastusin. Para iti pa nakaimansayag ti bangkay ni Daddy. Kinunana sa Pimanawen. Dita kabsat nga may meteninala ti punerarya. Ti bangkay ni Rolly. Nayawid mo nun itulnugak na ro ti balay mi. Anyan nga amamak ko iti daydi agundaway ket nagpakaasi ak kanini karuba nga umay dakpay laeng kadwaen kabsat ko. Kabigatan na manong Robert na itulnugen ti bangkay iti mismo abalay mi na imansayag nga rod. Dito'y nga nagpermanentemet ni Dayan, iti wenno ni Divine, iti mismo nga balay mi, pakairamanan ni Magda. Pinayabakmet di iti naganak kanyak, napapakin ni Mama tapno tumulong da. Ket kasta nga rod tinaaramid. Amin nga nagastos ket aggapo iti joint account, the Divine ken ni Rolly nga asawa. Ngamin ket awan met ti gigama ka kantidad. Awan na pulos tin paigem ni Rolly kanyak, malaksid kada iti papay na iti binunan, nga maiturong kada iti naganak kanyak, ken ti panagadal di iti dua kakabsat ko. Kabsat dito'y nga, ni Amin Divine, tinangimaniher ti panakaimansayag ni Rolly, agingga nga naitabon deto'y manong ko.
E di malpas ti pan nakaitabon ni Rolly Kabsat. Dituyen nga aglagawak. Awan niya pulos tinaibaga ni Rolly may panggip ka dagiti sanikwa. Dagiti sanikwa nga iman manihir na Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga aldaw, imay ti abogado ti familyada, ket ditoy nga kinasango da. Ni Divine tinang paayab iti nasaong nga abogado, Manong Robert. Mrs. Mayak dito'y tapno, pailawlawag ni Divine, di sanikwa, nga napanawan ti asawam nga ni Rolly. Awang kumantinasken nga mailawlawag, gaputa, awang met ti mabingay. Anya ti kayat yung asawan attorney. Dahil amin nga sanikwa, pakiramanan deto'y balay, ket naipanagan ka di Sonia, ti anak ni Rolly nga pimusay. Ni Sonia amin ti nakaitransferan ti amin nga sanikwa, da Rolly ken ti dating nga asawa na, wenno pimusay nga asawa na. Isu nga, awan ti poder kon nga mang baliw iti data nga pan nakaitransfer ti kinabaknang na iti anak na. Makaamudan, aglalo ken ni Divine, no adda ti ipaaydaken ka, wenno awan, no pay isuna ket asawam, ngem digiti nasao nga sanikwa, ket sanikwanan, kasangwanan nga da kayo ket nagasawa. Dayan. Kasla akla mabattog, kasla maawan ti pigsak, iti panangilawlawag ti abogado, no anya ti sitwasyon digiti sanikwa nga ninamnamak nga umay kanya, Manong Robert. Kinitanak ni Divine ket imisen. Manong ko kasla amuna no anya, tinagay ayam ti panunod ko bayat ti panakidennak nga kasasawa, ti apuna lakay, wenno lulong na, Manong Robert. Miss Dayan, ti balay nga naipatakder iti sanikwami ket saan niya nalawag. Ti pagdaamok ket napatakder di jay babayan ti panang patakder ni Daddy. Gaputay di mangirwar ti kwarta iti joint account ni. DJ ti kunana nga mang patakder ti balay iti pungto ti sanikwa. Anya ti plano iti DJ ket ti kapamilyam ti adda sadyay. Awan ti may sungbat ko, Manong Robert. Dito'y nga nagpakaasi akken ni Divine. Pangaasi. Uri ka dilaingin DJ nga parte titag mo kanya. Nagserbi ken inayat kumet ni Rolly. Ni dadim nga Rolly, no? Lulong nga Rolly. Agpakaasi akken ka Divine. Uri ka dilaingin isu ti maipted kanya kung kas pagarigan. Sige, panunutik. Saan ko pa'y nga may pasigurado kita. Ngayon dito balay ket kukwak dito, kaputa naganti inak. When ken mabalin, kaputa awang meten ni Daddy nga iserbyam, when no kas-asawa. Kaya't kumeten ti agsursulo. Inaba mga panao, Miss Divine, when no Miss Dayan. Mabaling ka di, nga mapangkan iti balay nga pinatakder ni Daddy, nga pare iti pamilya. Wenno para mettenken ka. Nakigtutak Manong Robert. Wen kabsa. Kasla agi sidsidir ni Dayan, wenno ni Divine. Iti, timbre ti panagbalikas na. Kasla amuna no anya ti panpanunutik kaday di agundaway. Wen kabsa ko. Awan nga ron tinaramidak no di tinagbalkon. Ket nagawidak iti pinatakder ni Rolly nga pagnaedan dagiti naganak kanya. Babaen ti may panangidanon ti Apo Kapitan iti barangay mi. Wenno barangay nga ayan ti pagtenga na pinatakder ni Rolly. Napan kano ni Divine ket ditoy nga paibagbaga na nga tilaing nagtakderan ti balay ti may paay kanyak pakiramanan ti balay. Makaamuak kano namang idalos
ket diti apagapaman Manong Robert ditoy nga nagpaalad ni Divine ket pinaaladan nan niya mismo ti patingga ti sanikwa wenno nagtakderan ti balay nga ipaay na kanya. Awan nga rod tinaaramidak Manong Robert. Sa dinno ti papanak pagkamangan ket sa dinno ti pangalaki ti kwarta no maki rin ni Kiara. Dito'y kabsat nga nakita nga saan nga agpaiso nga agbayad ti agarapaap. Ngem dakes ti sobrang arapaap aglalalo no bulunan detoy ti kinademonyo. Dito'y pagayam ko nga rikipak ti surat nga nang ipalaunak tinapalabas ti biyag ko. Sapay kumata na ikari nga naibasa iti deti nga programa. Ipagayam mo, Dayan. Pagayam ko, Dayan, just agni namin iti panang ipatulod mo iti deti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Gusto ka unay, libre ti agarapaap, ngem saan niya labsan ti ekspektasyon wenno arapaap amanganta nadagsen unay ti panagdisom no natayab ka unay nga kas tinapasamak ken ka. Ulitek dagyaman ket sapay ta magbalin nya pagulidanan wenno pagtuladan tapno liglikan ti kas tinagbalin na pagtingken pasamak iti napalabas mo. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malim ti Lunes, agyamang kamting kay panagbuyak ken panagdingeg, naragsak nga aldaw ti waya-waya tay aming sa pada, papagayam. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.